Nie jeździłem Tridentem ponad miesiąc. Czas się nim przejechać i o nim trochę porozmawiać. Moje uchwyty, których mi brakowało, moja torba. Naprawdę mi jej brakuje w streetie. Zastanawiałem się, czy bym mógł przełożyć ten pierścień do niego i tę walizkę też będę musiał spróbować któregoś dnia. Zdemontowałem sobie też uchwyty, jak wiecie, do mocowania telefonu. Więc dzisiaj telefon w kieszeń. No dobra, pierwsze odpalenie po takim czasie. Odstrzała. No on też jest bardzo ładny, no nie powiecie, że nie, prawda? Ma w sobie coś. Oprócz tego, że jest brudny, no bo stał u mnie motocykle, jak wiecie, stoją cały czas zadaszone, więc tylko i wyłącznie kurz. Dawno nie jechaliśmy, kolego. Bojciu, to sprzęgło jest zupełnie inne i hamulce są zupełnie inne. To tak szybko się człowiek przyzwyczaja do nowych rzeczy. Masakra. Tu wciskam i zanim się zatrzymam, to chwila, a w streetie jest inaczej. No pozycja, kurczę, ta pozycja jest naprawdę zupełnie inna. Teraz się trochę tak na nim czuję jak na takim małym chopperze, powiem wam szczerze. Ale wystarczy kilkaset metrów i jak widzicie, już jest jakbym nimi wczoraj jechał. Teraz sobie standardowo fragment tej obwodnicy przejedziemy bez komentarza, bo będą same szumy. Kurde, debil. Już tego gościa prawie by przejechał. Street jest chyba lżejszy od Tridenta, powiem wam, ale tak jak teraz na nim jadę, to mam wrażenie, że ja już nie wiem, który jest lżejszy. Tym motocyklem naprawdę się jedzie bardzo stabilnie. W ogóle chciałem jeszcze raz podziękować. Ja już to w jednym moim materiale wideo mówiłem, ale chciałbym wam jeszcze raz podziękować za te wszystkie informacje, wiadomości prywatne czy komentarze pod filmami, że zdecydowaliście się na zakup właśnie Tridenta po moich filmach. I z tego, jak rozmawiam z wami, piszę, to większość z was, właściwie chyba wszyscy, jesteście zadowoleni ze swojego zakupu. Wiele osób też mi napisało, że zupełnie inne motocykle brało pod uwagę, a kończyli, często mocniejsze w ogóle, a kończyli na Tridencie właśnie, więc bardzo mnie to cieszy i tym bardziej mnie utwierdza w przekonaniu, że jest to dobry wybór, szczególnie dla osób właśnie jako ten pierwszy czy drugi motocykl po takich malutkich pojemnościach jak 125. Tak szukam, ile on ma nabite. Widzicie, ja nie przejechałem strasznie dużo nim, bo mamy tutaj 2600, no prawie 60 km. Więc to nie jest nie wiadomo też jaki dystans. Większość, jak nie 100% tak naprawdę, zrobiłem w mieście. Więc zapewne wśród was są osoby, które są w stanie więcej jeszcze powiedzieć niż ja, które więcej tym motocyklem przejechały. Ale to, co ja wam mogę powiedzieć po tych 2000, no ponad 2500 km, to, że jest to sprzęt na pewno, który się idealnie nadaje właśnie do miasta, bo jest bardzo zwrotny, on jest tak naprawdę krótki, on dużo nie waży, on waży chyba nieco więcej, co prawda, niż street, ale ta pozycja, ta kierownica i to wszystko, jego wysokość sprawia, że naprawdę, o, jaka ładna tutaj, proszę. Sprawia, że on jest tak naprawdę lekki w obsłudze i bardzo przyjemny. A szczególnie właśnie w mieście nim się bardzo fajnie jeździ. Jeżeli w ogóle trafiłeś na ten kanał i się zastanawiasz, po raz pierwszy, i się zastanawiasz tak naprawdę, czy dla ciebie od strony gabarytowej ten motocykl będzie ok, to oprócz tego, że zachęcam cię, żebyś się przejechała do salonu i zobaczyła na żywo, usiadła sobie, wzięła ten motocykl na jazdę próbną, no to ja, tak jak przy wielu moich testach motocykli mówię zawsze, ja ważę około 70 kg, mam około 175 cm wzrostu i ten motocykl jest na mnie, bym powiedział, wręcz idealny. O, podziękuję panu. Dzięki. Słuchajcie, na razie to brzmi wszystko jak reklama Tridenta, tak jak się zastanawiam. Ale naprawdę nie o to mi chodzi. Nie odbierzcie tego w ten sposób. Ale do czego dążę tak naprawdę w tym materiale wideo? Otóż powiem wam, że właśnie dzisiaj postanowiłem go wyciągnąć i zastanawiam się, co z nim dalej zrobić. Bo tak naprawdę on stoi. Nie ma co ukrywać, ja jestem zauroczony streetem. Naprawdę tamten motocykl mi tak pasuje. Jest rewelacyjny. No ale ten też jest bardzo fajny. I pewnie tutaj nie jeden z was powie, a nie mówiłem, a nie pisałem. Po co bierzesz drugiego nakeda? Na co ci drugi naked? Takie same motocykle, jeden będzie stał, drugi
drugim będziesz jeździł, bo jeden będzie bardziej ulubiony, drugi mniej. No macie rację, to się zgadza, chociaż nie jest to kwestia tego, że oba są nakedami, bo myślę, że nieważne jaki drugi miałbym motocykl poza streetem, to ten drugi raczej by stał. Tak więc nie jest to kwestia rodzaju motocykla, tylko tego, że naprawdę street mi bardzo odpowiada, zarówno do jazdy po mieście, tam moja mama jedzie. Wstępny plan był taki, że być może trochę go sobie będę modyfikował z czasem. Może bym go zabierał na jakieś szkolenia, tory i tym podobne, bo myślę, że ten sprzęt naprawdę jest wdzięczny i też się do tego będzie nadawał idealnie. I żeby nie było, ten plan jest nadal w analizie. Tyle, że z drugiej strony, znając siebie, mając obowiązki, które mam, firma, dzieci, no mam mało naprawdę czasu nawet zapisać się na jakieś szkolenie. Mało czasu, żeby gdzieś pojeździć w weekend dalej sobie, wybrać się w jakąś trasę. Nawet szczerze wam powiem, wybrać się na parking prawie że przed domem, placyk, żeby pojeździć pomiędzy słupkami. Co weekend planuję, to albo spadnie deszcz, albo nie mam właśnie czasu, bo nie ma, gdzieś pojechałem z dziećmi. A naprawdę mi jest go szkoda, żeby stał. Tak więc wydaje mi się, że pytanie nie brzmi, czy jest sens posiadania dwóch takich samych, mówię, rodzaju motocykli, tylko ogólnie, czy jest sens posiadania dwóch motocykli, bo jakieś plusy na pewno są. Po pierwsze, tak jak dzisiaj, mogę się raz na jakiś czas przejechać innym motocyklem, co jest fajne. Po drugie, gdyby coś się stało, albo nawet nie mówmy o tym, żeby się coś stało, tylko po prostu, nie wiem, chciałbym oddać streeta sobie na jakieś, nie wiem, modyfikacje, coś bym chciał przy nim zrobić i tak dalej, no to mam drugi motocykl, którym mogę jechać, nie? Wiecie, to jest komfort. Tak jak mam kilka samochodów, to jeden, nie wiem, wymieniam w nim opony, jeżdżę drugim. Nie wiem, zdarzyła się jakaś mała kolizja, pojechał na serwis, miałem drugi. A ciężko jest mi już sobie wyobrazić sezon, kiedy można jeździć na motocyklu bez motocykla. Oczywiście do tego dochodzą jeszcze jakieś aspekty finansowe, no bo wiecie, to jest ubezpieczenie, ja płacę na każdy motocykl AC i OC, więc to też nie są małe pieniądze. Przeglądy, nie przeglądy, co prawda znowu to jest nowy motocykl, więc jeszcze tych przeglądów nie ma, no ale będą kiedyś te przeglądy. Serwis, mimo tego, że dużo nie jeździ, no to ja raz do roku chociaż przy tym moim przebiegu niewielkim i tak staram się taki serwis robić. Za chwilę będzie miał on drugi serwis, no to też jest jakiś tam dodatkowy koszt. Na szczęście dla mnie to nie jest jakby najważniejszy aspekt, mam ten komfort psychiczny, finansowy, że jakby nie są to nie wiadomo jakie obciążenia, które muszę analizować bardzo mocno, no ale wiecie, nie ma znaczenia ile macie pieniędzy, zawsze 100 zł to jest 100 zł z drugiej strony. Przykładowo kwotę za serwis można przeznaczyć, nie wiem, na nową kamerę, nowe spodnie, nowe buty, a jak wiemy wszyscy, pasja motocyklowa kosztuje i tu nie chodzi o utrzymanie samego sprzętu, myślę. Pewnie są takie, które kosztują trochę więcej, ale ja już mam trzecią kurtkę, już zamówiłem trzecią kurtkę. Co nie wchodzę do sklepu, to bym coś nowego kupił, a to nową kamerę, a to nowy mikrofon, bo chcę nagrywać. A to nowe buty, cały czas coś się, no non stop się coś znajdzie. Nie, żebym był zakupoholikiem, bo ja nienawidzę chodzić do sklepów, nienawidzę robić zakupów, ale w przypadku motocykla jest trochę inaczej. Ja w życiu chyba nic nie kupiłem do samochodu, oprócz paliwa i opon. A do motocykla, no za chwilę coś. Tak jak mówię, zastanawiam się, czy jest sens trzymać Tridenta po to, żeby wykorzystać go 5-6 razy w roku i raz, 2 razy w miesiącu odstawić streeta i przejechać się z nim trasa dom, praca, praca, dom. Wiecie, może to ma sens trochę większy w momencie, kiedy macie trochę więcej czasu, kiedy tym motocyklem więcej jeździcie, kiedy jesteście tak uparci, albo po prostu macie takie postanowienia, że czy to deszcz, czy nie deszcz, jadę motocyklem, nie? Ja mam jeszcze samochód, mam dzieci, więc wsiadam, jak pada deszcz, w samochód. Kiedy muszę gdzieś dalej pojechać, spakować kupę walizek, jadę z dziećmi. Jak wiecie, ostatnio ta moja wycieczka, no odbyła się, samochód z żoną, z dziećmi, ja na motocyklu, no ale to też ekonomicznie słabo się klei, bo no musicie zapłacić za paliwo za samochód, paliwo za motocykl. Też nie, żeby to była nie wiadomo jaka tragedia, chociaż Insignia pali, oj ona pali, bo tam prawie 13 litrów ona pali. Więc jak sobie dodacie te
13 litrów samochodem, plus te, powiem wam, streety mi pokazał chyba 6 litrów średnie spalanie, no to macie 20 litrów na 100 km, nie? To już wycieczka się robi kosztowna. Jadę nim dzisiaj po dłuższej przerwie i mam wrażenie, że mimo wszystko czuję się na nim pewniej niż na streetie. Nie, że na streetie też się czuł niepewnie, tak? Ale może to wynika z tych kilometrów, które mam na nim przejechane. Może z tej pozycji, która jest mniej sportowa niż na streetie. Ale on taki, wiecie, przypomina mi taką trochę, teraz jak sobie jadę, taką zabawkę trochę, z którą możecie sobie poszaleć i ona jest bardzo przewidywalna. Street też jest, ale wiecie, street już ma moc. On jest rewelacyjny w prowadzeniu, się super trzyma drogi, on ma rewelacyjne hamulce, zmiana biegów, no petarda, ale tam macie moc. Tam naprawdę macie moc i tam nie trudno jest jechać nieprzepisowo, że tak powiem, szczególnie w mieście. No i teraz, w takim momencie właśnie jak teraz, no uważam, że to jest rewelacyjny motocykl do tego, żeby sobie właśnie na nim trenować. Więc mówię, może gdybym nie miał dzieci, może gdybym miał więcej czasu, może inaczej, może gdyby dzieci moje były większe, bym mniej czasu z nimi może spędzał, no to wtedy bym więcej mógł poświęcić czasu na to, żeby sobie jeździć raz jednym motocyklem, raz drugim, tutaj tego mieć gdzieś bliżej domu, na tor, wracać sobie z pracy tak jak teraz, pojechać na placyk i trenować, nie? No ale ja na to nie mam czasu, po prostu nie mam czasu. Widzicie, przejechałem się nim po takiej przerwie dosłownie kawałek i odkryłem kolejną wadę. Tą pierwszą wadę już wam kiedyś mówiłem o niej na jednym z shortsów. Chodzi o to, jak chlapie, kiedy jest mokro, no bo to rzeczywiście strasznie chlapie. Ja raz tylko jechałem w deszczu tym motocyklem i to niewielkim deszczu, no ale miałem, jak wiecie, całe plecy, wszystko mokre z tyłu. A jeżeli chodzi o drugą wadę, no to zostawię to na materiał wideo, w którym właśnie sobie porównamy może Streeta i Tridenta, chociaż tu już widzę, że wychodzi takie lekkie porównanie, no ale może ustawimy sobie te dwa motocykle obok siebie i jeszcze nagram taki osobny materiał, w którym wam to porównam. Kusi mnie w ogóle, żeby jeszcze sobie pojechać właśnie na ten placyk, o którym wam wspominałem, żeby pojeździć sobie jakieś ósemeczki, nie ósemeczki teraz. A jak to w ogóle wygląda u was? Kto z was ma dwa właśnie motocykle albo i więcej motocykli? I czy to jest tak, że jeden rzeczywiście stoi, ale go trzymacie tego drugiego, bo macie do niego sentyment, bo nie wiem, planujecie coś z nim zrobić na przyszłość? Wymieniacie je rzeczywiście sobie bardzo często, czy po prostu w momencie, kiedy macie już jeden motocykl, to drugiego, no nie macie drugiego, nie decydujecie się na zakup drugiego. Być może ktoś przerobił ten temat, podobnie jak ja, i może coś powiedzieć ze swojej perspektywy, bo jestem bardzo, naprawdę bardzo ciekaw. A skoczymy sobie na ten placyk. Zrobimy sobie chociaż 2-3 ósemeczki. Oj, ktoś jest akurat, to sobie chyba na razie nie pojeździmy. Ten placyk też wam już pokazywałem kiedyś. On idealnie się nadaje tutaj do trenowania. Co prawda jakieś tutaj widzicie, że są guma, brud i tak dalej jest. Ale ja go mam rzut beretem od domu, a nie mam czasu tu przyjechać, pojeździć. Zobaczymy, czy pan pojedzie. Jak pojedzie, to zrobimy sobie te 2-3 kółeczka jakieś. No i sami widzicie, teraz kiedy tutaj sobie chwilkę pojeździłem, to sobie myślę, no to jest właśnie sprzęt, którym mogę ćwiczyć. To jest sprzęt, którego nie powiem, że mi nie szkoda, ale mniej się o niego martwię w przypadku takiego jakiegoś paciaka na takim placu treningowym, niż gdyby to był street. I w tym momencie właśnie pojawia się taka myśl, nie Damian, nie sprzedawaj go. Trzymaj go. No a wy co byście zrobili? Jaka jest wasza opinia? Dajcie znać w komentarzach. Dajcie znać też, czy chcecie, żebym nagrał właśnie takie filmy, w których będziemy sobie różne robili treningi zgodnie z tym, co gdzieś tam w internecie można sobie znaleźć do trenowania. Różne tego typu filmy instruktażowe właśnie. Bo jest ich trochę na amerykańskim YouTubie, że tak powiem. Czekam na wasze komentarze. A tymczasem, jako że za niedługo będę w domu, to nie będę też już przedłużał tego materiału wideo. Mam nadzieję, że się niedługo widzimy, słyszymy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji.